Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. Uqbel ad bduɣ la vidéo-agi, ad srebḥeɣ lbak i wid i d-iwwin aytmaten, ad s-nini lbak-nwen d amerbuḥ ncallah. Ma d win i t-id-newwi ara, ad s-nini à la prochaine, ncallah ad t-id-tawiḍ. La vidéo n wass-agi aytmaten, mazal nettmeslay ɣef lmerkaṭu, imi d lmerkaṭu mazal-it alamma d 14 août aytmaten. Balak même lmerkaṭu ad t-wexxren, parce que même championnat atan normalement ad tarupruni le 19, atan ttwawexxren alamma d le 26. Mais mačči d wagi i d asuji-nneɣ. D asuji-nneɣ ass-agi ad d-nmeslay ɣef imyuraren i tebɣa terbaɛt n la JSK ad ten-id-tawi. Meslayeɣ-d iḍelli ɣef Cemseddin Nessax, imi ulac jdid ɣef imyurar-agi, axaṭer tura ma nniɣ-awen-d iḍelli akken tarbaɛt n la JSK teḥwaǧ imyuraren ileɛben à les couloirs ayeffus. Neẓra yella Gettal akked Nacaṭ akked Gemrud. Ma lǧiha-agi tazelmaḍt yezmer ad ileɛb Gemrud, imi lǧiha tayeffust i ileɛɛeb xir. Yella kan Ṣalḥi akked Ccixi, nniɣ-awen-d Ccixi ur neẓri ara est-ce que ad yeqqim, ad yeqqim di terbaɛt n la JSK neɣ ad iruḥ. Mais la direction n terbaɛt n la JSK bɣan ad d-awin amyurar n Wifaq Sṭif, amyurar i ileɛben déjà di Lmuludiya, ileɛb di Naṣer Ḥusin Day, wagi d amyurar Brahimi Lqasem. Sɛan aytmaten 28 iseggasen. Tura, am akka wen-d-nniɣ, amyurar i ilaqen ar lkuti-agi, lkuti gauche, ilaq ad t-id-awin, xaṭer iḍelli mi d-mmeslayeɣ, llan kra ur ten-yeɛǧib ara lḥal, mmeslayeɣ-d akken lmilyu n tira tarbaɛt n la JSK yeččur, même l'attaque, le président n la JSK yebɣa ad iciwer qbel l'entraîneur, est-ce que yeḥwaǧ lposte-agi ad yawi amyurar, u les supporters am akken twalam n la JSK xedmen la pression akken la direction-agi ad d-awin attaquant iǧehden, u d annect-agi ara d-yilin ncallah di sswayeɛ d-iteddun. Nehder-d akkenni, nniɣ-awen-d yaqa diɣenna ujewwir ay ileɛben lkuti gauche, nnan-d kra ruḥ ad txedmeḍ keččini lmerkaṭu, ruḥ ad d-tawiḍ les joueurs, ruḥ, llan kra rfan fell-i, ur ẓriɣ acuɣer, mais ayen i d-nhedder, normalement, wid issnen abalun ad yaf belli d ṣṣeḥ, axaṭer ma d Ṣalḥi kan i yellan, iruḥ Ccixi diɣenna d aproblème, ad d-tafeḍ iman-ik s yiwen ujewwir kan, annect-agi tarbaɛt aṭas n yinaten i tt-yettraǧun, aṭas n les matchs, aṭas n les compétitions, d ayef i d-nniɣ akkagi. Tura win yesɛan problème n la direction iɛeddan, ay atmaten, ad iruḥ ad irigi les problèmes-is n la direction iɛeddan. Nekk heddreɣ-d ɣef la JSK, ma tebɣam ad yi-tamnem, amnet-iyi, ma ur tebɣam ara, acu ara wen-d-iniɣ akka. Nuɣal-d ar umyurar-agi tebɣa la direction n terbaɛt n la JSK ad t-id-tawi, Belqasem Brahimi. Ad d-naf asmi yella ɣer terbaɛt n Naṣer Ḥusin Day di 2017 armi 2018, ad d-naf ilɛeb 21 n temliliyin, imarki tlata iswiyen, iwwi rebɛa les cartons jaunes, ma d rouge ur yewwi ara. Di 2018-nni ɣer 2019 ilɛeb 25 n temliliyin, les buts ur d-imarki ara, ma d les cartons jaunes ay atmaten iɛebba-yas, iwwi xemsa les cartons jaunes, ma d rouge ur yewwi ara. Asmi d-yuɣal ar terbaɛt n Muludya Lezzayer di 2019 arma d 2020, ilɛeb rebɛa temliliyin kan, imarki yiwen iswi, iwwi yiwen ukarṭun awraɣ, ma d rouge ur yewwi ara. Di 2020 arma d 2021 ay atmaten ilɛeb 26 n temliliyin, imarki-d sin iswiyen, iwwi sin les cartons jaunes, ma les cartons rouges ur yewwi ara. Ad d-nuɣal tura asmi yella ar terbaɛt n Wifaq Sṭif di 2021 armi 2022, ilɛeb 21 n temliliyin ay atmaten, les buts ur d-iwwi ḥetta d iswi, les cartons iwwi tlata les cartons, ma d rouge ur d-iwwi ara. Yurar-agi ay atmaten yesɛa 28 sna di leɛmer-is, ilul le 20 janvier 1994, yesɛa 28 iseggasen. Tura d amyurar-agi i yeqqnen i la JSK neɣ xaṭi, annect-agi ur zmireɣ ara ad wen-t-id-iniɣ, parce que imyuraren ttbanen-d sufella n wannar ay atmaten. Tanemmirt-nwen, à la prochaine, ncallah.